Cześć, z tej strony Kamil Dudziński z podcastu Książki, które uczą. Dzisiaj przygotowałem dla Was bajkę o tytule O Janku, co psom szył buty, autorstwa Juliusza Słowackiego. Pamiętajcie, że dziś, z okazji podcastowego Dnia Dziecka, znajdziecie w sieci więcej nagranych w ten sposób wierszy. Spróbujcie znaleźć je wszystkie. Było sobie niegdyś w szkole piękne dziecię. Zwał się Janek. Czuł zawczasu Bożą wolę, ze starymi suszył dzbanek. Dobry byłby z niego wiarus, bo w literach nie czuł smaku. Co dzień stary bakalarus łamał wierzby na biedaku. I po setnej próbie rzekł do matki: Hoj, kobieto, twego Janka w ciebie bito, nic nie wbito, weź go sobie. Biedna matka wzięła Jana, szła poradę do plebana. Przed plebanem w płacz na nowo, a księżulo słuchał skargi i poważnie nadał wargi. Po ojcowsku ruszał głową, wysłuchawszy pacierz złego. Patrz mi w oczy, rzekł do żaka. Nic dobrego, nic dobrego. Potem chorzą twarz pogładził, dał opłatek i piętaka i do szewca oddać radził. Jak poradził, tak matczysko i zrobiło. Szewc był blisko. Lecz Jankowi nie do smaku przy szewieckiej ślipać igle. Diabeł mieszał żółć w biedaku, śniły mu się dziwy, figle. Zwyciężyła wilcza cnota. Rzekł, w świat pójdę o piętaku. A więc tak jak był hołota, przed terminem rzucił szewca i na strudze do królewca popłynął. Jak do wody wpadł i zginął. Matka w płacz łamała dłonie, a ksiądz pleban na odpuście przeciw dziadkom i rozpuście grzmiał jak piorun na ambonie. W końcu dodał: Bogobojna trzutko moja, bądź spokojna, co ma wisieć, nie utonie. Mały Janek, gdzie się chował, przez rok cały zgadnąć trudno. Wsiadł na okręt i żeglował, i na jakąś wyspę ludną przypłynąwszy wylądował. Owdzie król przechodził drogą. Jaś pokłonił się królowi i dworzanom i ludowi, a kłaniając szastał nogą, tak układnie, że król stary włożył na nos okulary. I wnet tymże samym torem, dwór za królem, lud za dworem, powkładali szkła na oczy. Owoż król ten posiadł sławę, jakoby miał wzrok proroczy. I choć stracił oko prawe, tak kunsztownie lewym władał, że człowieka zaraz zbadał, na co mierzy, na co zdatny, czy zeń ma być rządca kraju, czy pod stoli, czy też szatny. Lecz tą razą wbrew zwyczaju król pan oczom nie dowierza. Czyż żak Janek na tancerza? Czy na rządcę dobry kraju? Więc zapytał: Mój kochanku, jak masz imię? Janek, Janku. Cóż ty umiesz? Psom szyć buty. A czy dobrze? Oj, tatulu, czyli raczej panie królu, jak szacuję, ręczyć mogę, że but każdy ostro kuty i na jedną zrobię nogę, czyli raczej na łap dwoje, to na zimę. Z letnich czasów but o jednym szwie wystroję, na opłatku bez obcasów. A robota takiej wiary, że psy puszczaj na moczary, suchą nogą przejdą stawy. Masz więc służbę, złotem płacę, rzekł do Janka pan łaskawy i za sobą wiódł w pałace. A gdy dzień zaświtał czwarty, szkły na łowy w butach harty. A szewc hartów w aksamicie przy królewskiej jechał świcie, złoty order miał na szyi. W 3 dni został szambelanem, w 6 dni rządcą prowincji. W dni 12 został panem. Starą matkę wziął z chałupy, król frejliną ją mianował, a plebana pożałował w biskupy. Będziesz miał dorosłą duszę. Kiedyś tam. Kiedyś tam. Ale dziś jesteś mały jak okruszek, który los